Ya, tabi peninga. Oh, selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi, nyau tumu ku ngenatai ke cherita kedua iti ba Panggau Pengingat sehari tu. Ngambi ke bisi agi ke dinga kita pia deka aku. Nyadi aku meda bala mayuh enda betanya ke cherita tu. Nyadi reti bisi pengerindu meh ngagai cherita ke dipinta kita tu. Nyadi datai nampung cherita ke dipinta kita tu aku. Nyadi peninga penatai aku ke dua kali ba Panggau Pengingat ke pagi tu. Ka nampung ke kita cherita ini kita yentang ba tusun ke 24. Lama diri itu udah. Nyadi tusun ke 23 kemari au cherita jentang dileka ka aku naka berumah sida jentang. Nya. Udah dalah ke munsuh tinggal jentang ke bemalam ba langkau umai kenu ku cherita. Tak enda disangka utai nya nyadi. Nemu endal ga orang maya nya jentang nadai. Nadai da rumah. Orang ke ngalah ke rumah sida nya. Angka orang nya ka nguji kini. Laban ninga rita jentang ke bangat tegal kering. Enda sida iya nemu. Maya sida ke ngalah ke rumah nya jentang ke nadai dia. Gaga amat sida iya. Kumbai sida mati angus enggau rumah nya meh jentang. Laban rumah pan betunu sida iya. Nadai rumah agi. Tang jentang maya nya nadai derumah. Ya. Nyadi iya ke agi idup orang ke ba rumah sida Bundan nya kenu ku cherita. Ka semina aki kitai gaung. Nya meh orang ke sempat ngerarika diri. Angka betul maya orang ngalah ke rumah angka iya sigi empai tinduk kini. Orang bukai nadai ambih orang ke tinggal jentang laban jentang ke nadai dia nyau ba langkau umai maya nya. Nyadi gaung tu orang ke ulih ngerarika diri iya ngelarika diri ngagai rumah rumpang. Kenu ku cherita. Nyadi begau sida ke ba rumah rumpang sehari nya begau ke rumah Bundan udah dalah ke munsah dalah ke munsuh nitih utai ke ditusi gaung tu. Nyadi sida iya kenu ku cherita ka ngesah kin laban utai ke dipadah ke gaung rumah sida udah anchur angus. Nyadi enti sida ngesah kin pan nadai agi orang ke ditulung din. Enti nitih utai ke gaung sida iya udah mih. Iya nya meh ke orang ke ulih ngerari kediri. Nyadi dudi sida rumah rumpang nya nanya ke orang bukai. Sida iya nanya ke Jentang. Nyadi gaung pan becherita Jentang nadai dia nyau malam ke langkau umai. Pia deka. Bah kati ku Jentang nemu deh. Nemu rumah kita angus. Ih, nadai iya nemu. Iya agi mala langkau umai. Da pelaba ka enti iya bisi dia, angka ga munsuh nya. Enda iya ulih nemu ke rumah kami nganchur ke rumah nya dia. Kitai ga nemu laban jentang tu. Tang betul amat munsuh ke datai ke iya nyelinting maya iya ke nadai. Bekeni ku sida tau nemu jentang nya nadai. Pia deh ko Gawang enggau sabak-sabak Gawang tu. Becherita ngagai rumah rumpang ke enggai nyadi enda bini anak iya udah mati magang. Ka tinggal iya siko-iko aja. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu Gawang tu ke ngerari kediri ngagai rumah sida rumpang. Nyadi diatu kitai nyu ngenang jentang ke bemalam ba langkau umai din tadi kenu ko cherita. Nyadi nyu chukup maya iya umbas ka mulai kediri meto pia deh ko hari siti enta deh udah rumah sida ke angus nya hari siti. Jentang tu laban ketegal bejalai. Iya bepulai ari langkau umai. Tenda berasai kenu ku cherita iya datai ba tapak rumah sida iya, iya pelalu tekenyit. Apu. Pia deh ku Jentang. Angus meh rumah kami tu deh. Ambih meh utai ku bisi ku dia deh. Nadai utai tinggal. Nasib bisi langkau umai anu diau pia ko. Bah kini ke bala bukai tu tak nadai temu. Iya deh ko Jentang neh. Orang ke gaung ke rari ngagai rumah rumpang tadi. Sehari nya meh sida iya ka bepadah ke langkau umai madah ke Jentang utai ke nyadi nya. Tang bedau sempat sida iya bepadah kin. Angkat sida laun angkat Jentang nya udah datai derumah dia. Udah meda utai nya. Kenu ko cherita. Nyon deriga iya nadai. Nadai agi orang tinggal deh. Rumah ke nyudah retung. Tang iya bisi tepeda ke bangkai sida serumah ke nyau nadai nadai pala magang. Engka ke ba tengah laman nya dipeda iya. Iya ke mati derumah nadai enda temu retung enggau rumah-rumah. Jentang perlu nemu rumah sida iya nya dalah ke munsuh. Iya perlu ngesuh ke pejalai iya ari nya nuju rumah sida rumpang kin. Ka ngemai berita nya kin kenu ko. Nyadi datai sida iya din peda iya bala orang ke ba rumah rumpang nya baru berengkah mayuh enda nurun tangga begulai enggau siku sida serumah iya, iya nya Gaung. Nyadi kenu ko cherita iya meda pendiau Gaung nya nyau jai amat gamal dipeda iya. Kitai nemu enti mua nyabak ukai ukai manah manah nya kenu ko. Nyadi iya lalu ngerumban ke iya neh empai sempat nurun sida rumah rumpang ka madah ke jentang kelangkau umai. Jentang udah dulu datai dia kenu ko cherita. Jentang tu laban ke endang sigi tegal nadai entu lama iya ngereja utai. Iya bejalai pia mega nadai entu lama. Nyadi sida nya pen enda nyadi kelangkau umai laban jentang udah dia. Dia meh sida iya lalu becherita. Gaung ke becherita. Kenu ku cherita nya. Nyadi gaung tu nadai pengering nadai penegal nasib iya agi ulih idup ngerari kediri. Nyadi gaung tu kenu ku cherita baru bebini baru siko anak. Kenu ku cherita tang anak iya enggau bini iya udah nadai kira sebut apai indai mati laban munsuh maya nya. Semina iya aja enda mu iya nya nama pengawa iya, iya tau enda tetaban ke bini enggau anak iya lebuh maya munsuh ngalah nya. Tai iya ngerari ke lembu ngidup kediri siku iya aja. Nya nama deh maya nya gaung kenu ku cherita sigi mati idup madah kediri berumah begulai enggau sida rumpang dia. Laban nyu enda berani tinggal kediri din nadai orang agi enggau begulai din. Pia deh ko. Nyadi diau din enti kediri sigi mati nganyung diri dempa munsuh. Laban kebuah pia orang enti kitai kediri sigi enti orang enda ibuh mayuh kayau anak ambih meh kitai. Anang ga enti nyu kayau besai. Pia deh ko. Ari nya iya tadi mutus ke penemu diri. Enggai pulai ngagai endur rumah sida iya nya. Kenu ku cherita nya. Nya nama deh orang ba rumah rumpang nya pan nguji nanya Jentang. Sida iya nanya Jentang ka ngemai Jentang begulai enggau sida iya dia. Nadai orang enggai begulai enggau Jentang tu. Iya ga tegal kering deh inu nya. Kenu ku cherita ngemai Jentang pulai ke iya. Tang Jentang madah kediri enggai laban mayuh amat utai ke nyadika pengingat iya ba rumah lama sida iya nya. Pia deh ko. Enda alah nyu suah pindah. Suba udah ba nanga sungai tu pindah ke iya nyu kedua kali. Enti iya tu pindah baru nyu tiga kali. Iya enggai pindah sekali tu. Nyadi ko Jentang aku mati idup tentang tungkup diau ba. Tapak rumah nya meh. Ngentak dia meh. Pia ku Jentang. Taja perumah nya udah nadai biar aku kediri ngaga langkau dia. Enda meh aku tu ka ngerari ka rindu nya. Laban mayuh amat utai ke dikenang ku dia. Pia ne ku iya. Nyadi utai ke digaga laki iya suba dia pun inya iya ke endur laki iya ganya ke bulih pengering suba dia meh. Laki nya udah ga mati. Nyadi pun inyak nya enda mati suba api ke makai lumut inyak nya ke dambe maya nya. Nyadi inyak nya kenu ku cherita. Umbas iya penyauh ga ari rumah sida iya nya deh. Ukai te nyengala ba tengah laman semak dia. Enti semak dia nyudah angus nya laban rumah sida ke tunu munsuh nya. Nyadi inyak nya agi dipeda iya. Nyadi enti iya meda inyak nya iya semampai ingat ke ganya. Kenu ku cherita. Nya. Nyo nama deh Jentang enggai pulai ari endur nya alit enda ati sida rumah rumpang nya besai enda pengingat utai ke dikenang. Nyadi pia mega perau iya ke ulih Jentang suba enti kitai ingat perau munsuh nya pan udah angus laban nya udah baru dikena singkah baru rumah. Rumah nya angus perau nya pan angus. Nyadi Jentang. Diau dia, nyadi orang ke ba rumah rumpang nadai nemu ko enggau meh iya ga enggai da bai ukai kitai enggai begulai enggau iya. Pia ne ko. Nama deh maya nya kenu ko cherita. Gaung tu tadi endang sigi madah kediri enggai pulai kia laban ke takut enggai ke dalah ke munsuh tang tanah buah ke tanam apai indai gaung ngesida iya empu dia endang sigi agi bisi ba tengah laman dia. Kenu ko cherita. Laban orang kelia lain enti tu rumah dek selentang rumah nya lalu tanam ke buah ka nya tanah orang ngede buah nya. Tanah nya ngurang buah nya ngede. Ato selalu nyadi utai ke beketo deh. Diatu agi meh bekenya. Nyadi kenu ko cherita nyau pengelama jentang udah ngaga rumah kediri dia. Baka langkau nya gaga iya. Tang ba langkau umai din Jentang endang sigi bisi langkau umai. Langkau umai sida iya nya pan dikenang iya maya ke begulai enggau indai iya. Indai iya ke dilari ke iya maya orang ke ngai bisi ngayau suba deh din meh engkah indai iya. Nyadi nya sigi enda rerak iya. Kenu ku cherita nyadi jentang enti beumai pan dia. Jentang tu baka tulang lelaki kenu ku cherita taja pia kediri aja enti maya bumai. Jentang pebumai enda besai umai iya pan kediri mia mupuk nadai orang enggau begulai kenu ko cherita. Tang nyau pengelama jentang ke diau kediri idup nengali dia kenu ko cherita nyau maya datai ba musim buah. Nyadi maya nya. Bisi buah nyadi gaung tu ti ingat ke buah sida iya ke bisi ba tengah laman sida ke angus suba deh. Nyadi buah enda angus buah. Kenu ko cherita dia mia tadi alu nguji ka ngabas buah sida iya ba tengah laman sida din. Nyadi datai din tadi iya lalu ngangau meda langkau jentang bisi. Nyadi langkau jentang dia min enda besai laban kediri aja nadai guna ngaga besai. Iya lalu ngangau ke jentang. Oh jentang bisi dia dek pia dek ko. Jentang ninga orang bisi ngangau. Jentang lalu pansut laban kangau nya tenelap munyi ukai tak ukai tak kangau munsuh. Pansut jentang tadi kenu ko cherita. Lama jentang tu udah mati laki ne. Jentang lalu malik ke baruh ngagai orang ke ngangau. Peda iya tak gaung. Bisi aku ditu deh gaung. Nama utai? Pia deh ko jentang nanya iya. Ih. Angka dek nadai dia ka ngabah buah. Udah mansau kena nya. Iya deh ko gaung. Nyadi kenu ko cherita. Ooh mansau buah kita ba tengah laman nya peda deh nyu meri miri ro nya deh. Aku ke meda kita ke nadai datai ngelama tu engka kita kena ibuh buah kita nya kapa enda jelu ngemayuh nya meh malam. Pia deh ko. Jentang deh entah meh makai buah kita nya kusing malam buah sibau nya. Nyu puas ninga nyu betekinyik aja munyi nya dia. Pia deh ko Jentang. Apu. Pia iya Jentang. Ni amat ah. Pia deh ko Jentang. Uhh anti pia. Bemalam aku nyumpit. Entambah nya. Tak lagi ku niki ketua buah. Pia deh ko gaung iya. Nya agi biak gaung tu. Dek nemu utai baru beranak siko. Nyadi kenu ko cherita aru tiki gaung nya buah sibau sida iya tutuh iya enda mayuh tutuh iya. Deh tutuh iya kira chukup empa dia meh lalu dibai pulai mimit kira pia meh ko. Nyadi. Iya lalu ngangau ke jentang ngemai ngumpul sibau ke tutuh nya tadi. Nyadi seduai bela begumpul ke sibau nya. Udah sibau nya digumpul kenu ku cherita dia Megaung tadi lalu ngemai sibau ke digumpul iya nya niki ngagai langkau jentang. Nyadi seduai bela bepakai ke sibau nya dia. Nyadi Gaung madah ke empu empai pulai. Angka amat bisi entambah malam lagi ka ngipa entambah nya. Pia deh ko Gaung nya. Ati iya din enda nemu ku ati iya din. Meda jentang nya bajik jentang tu deh. Nya pama buah labo dikebak kebak ka bula iya enda enda iya malik ka malik enggai bisi meh pama nya kechit kechit ke jentang neh. Nyadi kenu ku cherita seduai sama pakai buah sibau dia nganti hari ke malam engka amat bisi entambah makai buah sibau pia. Nyadi maya seduai ke pakai buah sibau nya engka bela nelan riul seduai pelaba aku perening pangan diri bela au bela lama udah tinggal ke orang nya. Kenu ku cherita nyu majak beperening pangan diri nah da kita pengering jentang penegal iya nya. Nya tepeda gaung lama udah nadai orang ke enggau ngibun dia belakang nadai orang ngaru ngelama tu. Ha. Nemu mia bisi pengerindu ngagai tudah gaung nya uji te suba diri serumah nya gaung nya. Uji nya satup enda ibuh nyatup ganya suba. Nya. Tang laban maya nya Engka meda gaung tu udah bini baru beranak siko gaung tu lebuh maya rumah tu ke dalah ke munsuh deh. Ta iya udah mati bini. Engka iya ngira sinu ngenang gaung nya ke udah mati bini nyau anak kini. Engka nya iya nyu bisi berubah merening gaung tu suba. Kasih gaung tu ukai nya bisi penega. Aku irau. Meda gaung tu deh enggai ke kepit enggau buah labo enteluput laban bisi udah nyadi tu ba menua munsuh dian. Enda nemu enti kepit belubah deh iya enti kepit kepit pangka engka pedia palu buah labo nya neh. Iya kepit belubah enda iya. Nyo nama deh kenu ko cherita seduai bepakai ke buah dia nyu lama kelama mata ake kitai gaung tu suba enggai nyau ari jentang pia mega jentang. Tak enggai nyau ari iya mata kenu ku cherita. Tang bebela enda berani nyapai pangan diri, mata aja ke beperening. Nama deh. Telan meh makai buah sibau. Buah sibau sigi telan ukai baka buah ke kawin ke diatu deka kupek-kupek ukai baka nya. Nyu lama kelama seduai pia telan ga buah. Ku jaku buah nya tadi ka debai gaung pulai ngagai rumah sida rumpang kin. Tang laban seduai ke nyu enda berasai betunga pakai ke nya. Nyu mimit da tinggal nya. Nyu ke puas puas kenu ku cherita. Nyu tengkelan gaung tadi. Tengkelan leka sibau puah nelan nya. Nyu angka nya laban kalu balat enda merening utai ke telan jentang kini. Iya ukai terekung jentang nya aja peda iya. Telan leka sibau angka enda nunda leka sibau. Depeda iya te senayau nya iya enti orang ke burak bajik peda deh perening sampai ke baruh ke tak dini nya bisi depeda ke baruh ke sigi mata ka kia meh nya kenu ko cerita nyadi dia megaung tadi lalu tenggelam kenu cerita nya nyuka luput tenggelam nya te enda mukai mukai meh jentang meda tak tenggelam tadi te tempap jentang da belakang peda tengkechit. Leka leka sibau nya tadi laban jentang ke nempap nya nunga mua betunga mua seduai deh nemu pandam pia deh tempap baka nya ukai tak ari belakang gaung ke nempap teng kechit leka sibau tepansut ari nyawa gaung te betul amat ga tang nya lepak dua igi utai ke disayau ke nya telia tepangai neh nya nyadi. Laban gaung kenu ku cherita. Ka meda leka sibau ke ngasuh tengkelan te. Nya betul ne nyelepak entara dua igi kena kepit dia. Te enda mukai-mukai gaung tadi laban ke berumban. Lalu dijapai iya nya tadi. Salah japai tekena ke sepiak neh. Nama deh dia meh seduai lalu mati dia mati kutu deh ukai mati tubuh. Mati kutu laban maya nya gaung nya tepegai ku te nya. Lama gaung enda megai nya. Udah bini iya ke mati deh. Nyadi kenu ko cherita gaung lalu engka nya nadai pasuk ke jako leka sibau enta deka japai salah iya leka sibau tengah-tengah baka nya deh nya. Utai nya nyu begaring kin ukai nya alah tangkap jampat nya nya meh salah tangkap tangkap ke igi labo nya. Nya nama deh seduai beperening pangan diri maya nya ke kena pegai dia deh. Sangka tang anu jentang mau ra ke. Kering berani baka nya. Indu jampat enda mangah. Tang maya nya tenda nganu Jentang kenu ku cherita. Nya. Nyadi leka kitai dulu nya. Seduai bela nemu kitai nama utai kereja seduai udah nya. Nyadi kenu ku cherita nganti hari ke malam seduai ke laban gaung tu ke ka nganti entambah ke makai buah sibau dia. Pia deh kenu ko. Nya iya lalu besedia ke sumpit ba tanju jentang dia. Laban enti entambah udah datai lagi dep peda iya ari nya. Kati ku enda dep peda deh. Nyadi kenu ku cherita dia nganti nya dia. Jentang peda betama ngagai bilik iya kin bela enggau betunga dia. Nya. Kapa enda deh nyamuk endang sigi mayuh. Maya nya nyu basuh-asuh pangan diri seduai murus nyamuk sebelah belakang pangan diri. Nya. Nyu kepuas nyu lain nyamuk ke dipurus aki kitai gawang tu suba. Nyadi meda utai ke nyau mujul nyu enda ngipa entamah seduai neh nyu tama ke bilik nyu tinduk dia seduai di bilik. Nyadi munyi ko cherita orang kelia nya. Au nyu bepantuk men seduai iya. Baka manuk ke berasuk taji pia ku jaku orang orang kelia deh. Nyu begulai men seduai iya baka tikai kanyam diri. Nadai bejaku nadai berandau men seduai iya dia. Nyau tinduk semalam-malam nya nganti hari ke tawas hari siti. Nyadi tawas hari siti nya kenu ko cherita gaung laban ke nyau mujur ngabas buah ke tadi. Nyu ukai semina buah aja ulih iya. Uhh besai enda utai ke ulih buah ke ulih iya. Iya buah ke dua igi nya ke besai meh ulih iya. Nyadi iya nadai pulai ngagai rumah. Rumpang kin agi kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu gaung tu ke enda tepulai kediri ngagai rumah sida rumpang kin. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah rumpang nganti pemulai gaung laban iya besemaya enda lama ka ngabah buah kin. Ti udah niki buah iya pulai. Pia deh ko. Tang orang ke ba rumah rumpang nganti penatai iya lalu nadai datai dia meh sida tu tadi ngumbai iya nya bisi utai nama-nama nyadi ngagai iya. Nyadi orang ke rumah rumpang lalu bebai ke bala sida iya ke endang sigi agi meruan ba sida ke dia orang ke nyengala agi meh nya kenu ko ngabas. Bekeni meh pendiau gaung ngabah buah kin. Mati idup rentep enda menya temu. Pia deh ko nyamai udah dabas. Nyadi nama deh enda berasai sida datai ba endur tapak rumah sida Bunan ke udah angus nya. Nyadi sekali sida iya meda langkau jentang endang agi bisi dia. Nyadi sida mansang semak kenu ko cherita. Nyu semak semak sida iya, dia sida iya bisi ninga nyawa jentang tak bisi orang enggau berandau. Nyadi sida endang sigi nyangka nya gaung ke berandau enggau dia. Nya nyudah berapa hari apu. Enti nya gaung mujul meh seduai nya begulai dia deh. Pia deh ko sida iya. Tang engka nya orang bukai. Enda patut ke nya gaung ka ninggal ke empu dia ngelama nya tu berapa hari nadai pulai. Pia deh ko sida iya. Nyadi enda puas ati sida lalu ngangau. Kangau sida iya. Bisi dia deh jentang. Endo. Pia deh ko sida iya. Nyau tekenyit jentang. Ninga tak bisi orang ngangau. Dia meh pansut gaung. Oh bisi ditu meh kawan duai iya. Pia deh ko gaung. Nyadi tuai rumah rumpang nyau tekenyit meda iya tak gaung ke bisi dia ba rumah jentang nya. Nya. Apu. Dek enta dek pia gaung pia deka tuan rumah numpang au apu sangka kami mati dek meda tang lama nadai pulai dek ngemadah diri enda lama pia deka em nya meh agi ka diau enggau jentang tu ditu pia deka gaung mulai amat ka enda lama meh aku meda nyu puas ke berandau bekenang ke utai ke nyadi ba rumah tu suba ingat ke pengingat ke nyadi bisi ditu nyadi nyu lembau ga mulai kediri. Pia deh ko enda nyamai ga ninga ke jentang tu kediri ditu. Iya da bai kin enggai. Pia ko ko Gaung nyaut tuai rumah Rumpang. Uhh bayak meh nya enti baka nya pujul ka aja meh seduai nya. Pia deh ko tuai rumah Rumpang enggau bala ke bukai nundi dia. Uhh pia deh ko Gaung demuh aja. Nyadi kenu ko cherita sida lalu niki ke rumah. Nyadi maya sida ke niki ke rumah. Kenu ko cherita, sida sempat merening ngagai baru rumah. Perening sida ngagai baru rumah jentang te rumah jentang begantung gaga iya kediri langkau meh nya tang meh begantung peda umang buah sibau ke dempa seduai iya dia. Nya empa ba tanju nya tanju langkau nya dia baru rumah dia mayuh amat. Apu bendar beri ko tu pakai ke sibau ditu pia deh ko nya kebuah gawa tu enggai pulai pia deh ko nyadi sida lalu nundi nundi jentang enda nundi endar takut ke sida pama sida bukai enda nemu jentang kenu ko cerita nama deh begulai meh seduai nya dia deh sida iya nyu bekenang ke utai ke udah nyadi nama utai ke dia kelia meh nyu nyadi ke pengingat disebut belama baka nya. Nyo nama deh kenu ko cherita nyau lama kelama sida ke udah dia nyu bisi datai ke lemai sida ke diau dia begulai enggau jentang enggau gaung dia. Nyadi dia meh sida lalu madah buka pulai nyadi nama deh enggau kami pulai kin deh gaung pia deh ko tuai rumah rumpang. Hah. Ditu meh aku. Bedau ka pulai. Ila aku pulai kin ga. Agi ka enggau jentang tu ditu. Nyu enda nyamai ke meda iya tekediri. Nadai orang enggau ditu. Pia deh ko gaung nya tadi. Nya sida nya pulai. Nyadi jentang kenu ku cherita begulai enggau gaung ba langkau gaung ba langkau jentang dia. Nyadi mujur meh pengawa seduai iya ke begulai dia kitai bela nemu bor rian enggau bor ampu kai tau begulai lama pama besengki ke nyengki pengen diri sigi telih laban ne. Nya nama deh seduai dia pengawa seduai mujur nyadi kenu ku cherita orang ke ari rumah rumpang endang selalu ngabas seduai kiya belama ka nemu rita seduai iya. Tang. Seduai iya endang semampai bekenya belama berita. Nyadi nyau lama ke lama seduai ke diau dia. Nyau kira bisi ke betaun tang dua iku tu enda nemu nama kebuah seduai iya begulai. Kira jadi melaki bini meh tang seduai iya nadai purih nadai anak begulai. Pengelama seduai nya udah jadi. Jadi seduai nya dia tadi. Enti nitih ke iya kelia. Enti kitai enda jadi melaki bini iya begulai lama baka nya deh. Sigi besai enda penyalah iya ba siti-siti rumah. Tang sida angka nya bebasa ke jentang enda ka sida ngelaban jentang enda entu alah sida iya nyadi agi ga seduai sama bela siku nadai laki siku nadai bini udah. Manah nya enti ka begulai engka sida ngerunding nya meh nya. Nyadi sida nadai ngambi adat ba dua iku nya kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas dua iku tu ke begulai dia. Nyadi jentang tu kenu ko cherita ingat meh ake utai ke udah nyadi kelia rumah sida ke udah dalah ke orang nya. Nyadi dia meh orang ke ari rumah rumpang nya tadi lalu enda enggau badu-badu nemuai ngagai seduai kia. Nyadi bisi tuju orang ke rumah rumpang tu nemuai kia laban sida rumah rumpang tu pan takut enti sida iya enda ngiga munsuh ke ngalah ke rumah sida jentang suba da rumah bundan tentu rumah sida nya pan ka digiga orang ga. Ari nya rumah tuai rumah rumpang tadi lalu bisi berunding enggau jentang. Ka ngemai jentang nya. Nguji meh. Taja penyu nadai mayuh sida iya dia. Tinggal orang ke mayuh agi rumah rumpang nya nyadi rumah sida Bunan suba ka tinggal gaung aja diatu seduai iya jentang tinggal dia. Nyadi ka ngemai ngiga orang ke ngalah ke rumah sida nya suba laban sida takut enggai ke orang nya ngiga sida iya aja. Nya kebuah sida iya dulu ka ngiga orang nya. Kenu ko cherita. Nyadi. Sida iya baum enggau jentang, baru ngenatai ke dempu ngagai jentang ka ngemai jentang ngiga munsuh ke ngalah ke rumah sida nya suba. Empai temu ka ngunggai jentang tu, jam kitai ke dulu temu kitai. Nyadi peninga au cherita jentang ba tusun ke 24 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 25 kitai ninga ila ka enda jentang tu debai sida ngiga munsuh laban iya indu deh. Aa ba tusun ke 25 kitai ninga enti enggai temu kitai dia ti ka pa temu kitai ba tusun ke 25. Nyadi ulih kena iya ngiga orang nya aa dia ila kitai ninga. Nyadi kena ku ngujung ka jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku sekali tu. Terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai ku dia. Terima kasih peninga.